¿En qué fraternidad está mi colegio? Sigma Zeta algo. Las letras de la fraternidad estaban en su verdadera. ¿Cómo no sabes? Estaba escuchando lo que ella decía. Sí, bueno, si fuera tu nombre no me por ahí, ya estaríamos en su casa. Hablando de mujeres, ¿cómo está tu hermana? Llámele, por favor. Sigma Z Teta, ¿podría ser? Sí, eso era. Mujeres. Oye, ¿te gustaría decirnos dónde vives? Quiero mujer. Bueno, entremos unos minutos y actuemos normal.